Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 25 tarík Jun 2025, buidbaror hóbor, ARC News hóboror surki. Indiyar Rohingyar uore perecani diyaiyér Indiyar hókumote. Arkanor dórmogor ókkolor máze 10,000 Mogbagir bouthar. Aikkafor IDP kemor Rohingyar perecani, hána finar toklif. Militari zimadar Min Aung Hlaingor sófor Belarusot. Hóboror tofsil. Arkanor wotoni decítta Rohingya Musolman ókkolore Bormar hókumotor torofóttun koum hótom karwai, jenosaid gorónor zoriya dhákor dec Indiyar máze sára loiyóde Rohingya Musolman ókkolor uore Indiyar hókumotor torofóttun beca ocánti ókkol diyóre aiyédde yíanolla buli Indiya for Myanmaror torofóttun beca perecani zahér gorí aiccé dé yó asé. Arkanor Rohingya ókkol Indiyat tákedde ítarare Indiyar hókumote dóri mara dóra ocánti ókkol diyaiyédde yíanolla buliyóre Indiya for Myanmar dháiyottún perecani zahér gorí aiccé dé hoiyóre yó elan gorí aiccé dé yíanoddó Indiyat asé dé Rohingya Kiristan hoiyóre 34 gúa foribarore Indiyar thiañ 54,000ore Indiya for Myanmare diyé dé yíanore yó Indiya for Myanmar dháiyor torofóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Indiyat góli tákedde Bormar decítta ókkolor uore beca beci perecani ókkol diyóre aiyér hoiyóre yó Indiya for Myanmaror torofóttun perecani zahér gorí aiccé dé yíanoddó taráre modot goríbolla buliyóre yó dec duniyar hañsé yó elan goijjé. Yían óiye dé Indiya for Myanmar riport. Arkan raijjot Mogor torofóttun hátiyar dóijje dé dhái Mogbagi ókkolor bouthar ókkol ehónor thaimor máze Arkanor Mondu cóoror uttore kessú dórmogor ókkolor máze uredde dahá zar en hoiyóre decítta ókkolor torofóttun elan gorí aiyédde yó asé. Agor thaimor máze militari kaunsilor bouthar ókkol honó dórmogoror máze accíl dé nái. Ehónor thaimor máze Mogbagir bouthar ókkol dórmogoror hañsar máze bac loi thákiyóre uradde yíanore yó elan gorí aiccé dé yíanoddó Arkanor Mondut asé dé Tei Uzu hoóde yíanor máze Molana Mosudor torofóttun nize baze boutharore aníyore tháki diyé en hoiyóre yó Mondur bacindar ókkolor torofóttun elan gorí aiyédde yó asé. Yían óiye dé Mondu Daily News riport. 2012 máze Arkanor Aikkaf cóoror Rohingya Musolman ókkolore Bormar hókumotor torofóttun jenosaid gorónor zoriya 11wán kemor máze Bormar hókumote gólai aijjé dé Rohingya innin ehónor thaimor máze beca beci hána fina loiyóre musibotot asé dé yíanore IDP kemor Rohingyaye beca beci perecanir sáte elan gorí aiyédde yó asé. WFP torofóttun agor thaimor máze racon ókkol modot ókkol gorí zailé yó ehónor thaimor máze Mogbagi loiyóre militari loi larái óllotiyóre ek bosór foijjonto ódde WFP NGO torofóttun honó modot wegera nogorédde yíanolla buliyóre decítta Rohingya ókkol beca perecanit asé dé yíanore Mondu Daily Newsor máze zanaiyóre aiccé dé yíanoddó 11wán kemor máze 2012 máze gólai dildé thaimor máze 1,24,064 zon Rohingya tákile yó ehónor thaimor máze 1,40,000 foijjonto Rohingya ókkol kemor máze zibon gorédde asé dé yíanore yó IDP kemor Rohingyaye elan gorí aiccé dé yíanoddó 90% foijjonto foribar ókkole hána fina loiyóre musibotot asé dé yíanoddó 60% foijjonto maincé bócca tákedde yíanore yó Arkanottún beca perecanir sáte elan gorí aiyédde yíanoddó foribar hodúnottún thiañ asé dé ítarattún thiañlla zadde óile cúdire harbar loiyóre thiañ luwa foredde yíanore yó Arkanor decítta ókkole elan gorí aiyédde yíanoddó ehónor thaimot Arkanor Aikkaf cóorot honó has ham nái dé yíanolla dó honó torfóttun modot wegera nodedde yíanolla buli hána fina nofadde yíanolla buli bout manúic ókkole hórat magiyóre solafira gorí aá foredde yíanore yó Aikkaf cóoror bácinda Rohingya ókkole elan gorí aiyédde yó asé. Ehónor thaimor mazé WFP torfóttun honó racén wagera noder. Agor thaimor mazé Save the Children ottún sábin wagera dito, WFP ttún racén wagera dito de ílla honóbitta kulaito. Ehónor thaimot honó torfóttun modot nodedde yíanolla Aikkafor Rohingya ókkol beca perecanit asé. Yían óiye de CITRI riport. Bormar decór militari zimmadar Min Aung Hlaing Belarusor mazé sófor gorí zaibo de yíanoré militari hóbor mazé zanaiyóre aiccé. Sófor gorí zaibo de íbar mazé militari loiyóre Belarusor hókumotor zimmadar loiyóre duní decé boiçókot mocwara gorí zaibo de íbar mazé códorir babote dó, decór hefazotor babote dó, aró oinno mamalar babote yó duníyan decé ham gorí zaibo de yíanor mocwara gorí zaibo de yíanoré yó militari hókumotor torfóttun elan gorí aiccé de yó asé. Raciar mazé yó militari zimmadar Min Aung Hlaing sófor óiyoré gil de íbar mazé yó Belarusor hókumotor zimmadar ókkol loiyóre boiçókot mocwara gorí baade ehónor thaimot noya torika loiyóre ar mottó yó Belarusor mazé sófor gorí zadde én hoiyóre yó militari hóbor ókkolor mazé lekí aiccé de yíanor dó tin baror sófor gorí zaibo de yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye de militari riport. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.